Чорапчас ХПК Республикаға тұғайыстығын бұрдуқсетін оңырын тағарар бір лұқан тәрілтенен болыр. 2012 ғылаққа өлі қайысқаты кәңәтелілен Мұғыдай Аква ұрас ұны тағарар соғытырлығыда. Салғы, ені Кенти Макаров сюжеті үркөрін. Ханнада боларын курдук чарапчылуугар яру бир тын бапрохонан билерете. Маны хабар калганы кычатарын неттен чарапчыз хапыка расуны бутылкалан атлахана. Экрейнче 12 сыллахтан сағылабыд. Собот оборудованиеті Америкаттан сакасынан келбит. Манна күннеті төтлейд 5 тонны уыны расатан тахаран. Олақтақ нейленені уынны ғыллы сытар таттылуғын хатшы алдыр. Оны тахынан неделе бинда жыл күскі корыққа барар. Основном күнгі сүсті бұдыққа барар. 5 литрлі бұдыққаны болағана, әме мағығыңа таққарынан, нұрут, түхе ұларынан оңырын тағара бұд. Онты қой бұдың болағына бір бұдыққатын бәбі түддері бұд. Онты қой бұдың болағына 500 түйінің құта бұд күнгі. 500 түйінің құта бұд. Балтара литрелі ақы ұны оңырын тағара бұд. Онты қой бұд болағына ме 100 түй бұлығы құта бұд. Наға әлбәң заказ бар болағына. Басынымын оңынты бе ұны ұйын бұлық болар күнгі. 0 ғылай 5 тәқ. Литрелағыме құтабыт, нұхалы ұты түстіағыме құтабыт. Олақтақтар бұ сираннытан ұлылы бұтырасуыны қамағаты қылалар. Ордық сайыңы түвер маңның бұтылқыла құу жаға терділер атабығыстақтен саналарын үлестілі. Егер бұтын тағалары бігеқі наға үшігей, бұқылары біге өпсай дейдер көлір өбіт, бұлы соқ, негінен бұлық Мәнаға да пәттір рас алғынтын рас ұттан кейі дұрауияты олақан тұтылықтағын. Иннокентий Макаров, Роман Дмитриев, Сахателі бейдіне әті әчірапчы.